Joseph David, ĩthe wa ũla mũmanyĩw'a wa sukulu wa sekondalĩ wa Katheka Kai Mixed kũya Mũtito wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni, ũla ũneeyumisye thayũ kwa kwĩyita Wakatano ũũ ĩtina wa kũlũngw'a sukulu savalĩ ilĩ asyai make makosa viisi. Aelesya kana nĩvatonyeka ũkethĩa mwanae aneeyumisye thayũ ĩtina wa kũmanya kana amanyĩw'a anyanyae mavanĩte kwĩka mũtiani wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩu twathi mbee e mũsyĩ. David Mũtũa Mũsyoka, mũmanyĩw'a wa Form 3, anakũĩtwe sukulu Wakatano wa kyumwa kĩthelu na ekala mũsyĩ nginya Wakatatũ wa kyumwa kĩĩ, na asyai make makwata silingi 3,000 ateo asyokethya sukulu atũmwa ĩngĩ asyoke balance ya silingi 4,000 ĩla ĩnatialĩte ateo asyai make mamwĩa aendee kwĩkala mũsyĩ mamanthe mbesa. Ken Mũsaũ ena maũvoo mbeange. Kĩoo kĩĩ kĩla kĩ mũsyĩ kwa Joseph David, ĩthe wa David Mũtũa Mũsyoka, ũla kũvikĩa kĩkw'ũ kyake ũnaĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 3 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kathekani Mixed, ũla wĩ wodinĩ ya Mũtito wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni. Kĩtiele kwĩtha kyumo wa kyeva kwa endwa ma mũsyĩ kumana nakyo kwĩtha nevo mũmanyĩw'a ũũ ũneeyumisye thayũ kwa kwĩyita kwakyanĩ kwa Wakatano wa kyumwa kĩĩ. Kwĩanana na asyai ma mũmanyĩw'a ũũ nĩ kana alũngilw'e fees wa 7,000 Wakatano wa kyumwa kĩvĩtu, ĩndĩ ĩtina wa kũkosa alasimĩka kwĩkala mũsyĩ. Mbikĩa Wakana wa kyumwa kĩĩ vala wanengiwe 3,000 sya kũola thiĩ ũsu, ĩndĩ ĩtina wa kũsiĩva alũngw'a ĩngĩ vala ũnaendie kũtetheesya ĩthe wake kĩvalũa mbee wa kũtwaĩsya kĩko kĩu ũtukũnĩ wa kwamũkĩa Wakatano ũũ. Mwana ũsu nĩwalũngilw'e twĩ Wakatano wa kyumwa kĩthelu, na nũnekalile vaa vakuvĩ kyumwa kĩima nũndũ asyokie twĩ Wakana wa kyumwa kĩĩ kya kĩtĩi. Na alũngw'a nĩnĩnakwatie mbesa ila ĩnakwatie na nambangia syĩ nusu syo itinaĩ mbusu. Na nambangi nũnatwaie sukulu na mathi matũngwa, lakini anambĩie manaĩ syana mbingĩ ndanaĩ oka. Athi atũngwa, atũngwa mewa no masyokeie balance ĩsu ĩngĩ yatiala. Na ooka avika nũnaeleisye inyia-ake nĩwe ũneethĩie vaa nyie nĩnaĩ nĩendie. Namina kũelesya inyia-ake, inyia-ake amwĩa we enda uwe kyai, ewa uwe kyai. Auwe kyai anyw'a na asya enda ũka kũla nĩ, ewa nĩ inyia oke. Nũnookie kũla nĩnathũkũmĩlaa twoka twatinda o ĩmwe, na twaya ngewa na angelesya o kĩla kĩneethĩiwe, kĩla kĩthĩiwe athi sukulu, na namwĩa nĩ sawa, nũkũmĩĩsya. Kuma ndee kũng'ang'ana kũkwata simũ ya mũmanyĩw'a ũsu ĩla ĩneethĩiwe ũtee wa vala ũnatwaĩsye kĩko kĩu nzikaĩonĩ sya kũthiana kĩtina kĩnene kyake kũtwaĩsya kĩko kĩĩ. Asyai ma mũmanyĩw'a ũũ meelesya ona ĩtina wake kũlũngwa sukulu ndanaonany'a ndalili ona ĩmwe ya kũema kwĩanĩwa kumana nake kwĩtha anaĩ mũndũ mũkilu. Ĩndĩ ĩthe wake nĩwaweta nĩvatonyeka aneeyumisye thayũ kumana na wia wa kũkosa mũtiani ũla ũnavanĩwe kwĩkwa wa kwambĩlĩlya ũkĩte. Ambĩa kwĩtw'ĩkanaa kwĩ mũtiani, na anamũkũlya waĩthukĩĩsya mũtiani weew'a ta wĩ wa sua ũsu. Ambĩa nĩwakũlangya na eethĩa mũtiani ta wa Monday. Na namwĩa ti sawa, tĩvika Monday ĩndĩ ũkũmbangĩa mbesa ingĩ, isu ingĩ ũsyoke sukulu. Ambĩa nĩ sawa sawa. Nake aamũka, oombany'a o vaa ailĩĩla kyai athi kyoonĩ. Aiya akũnanga. Eetana, ethĩa mbona mũndũ ũũ ndekwĩtĩka. Asyoka ĩngĩ ooka aua kyai. Amina ũua kyai, ailĩĩla kĩtheri kĩnaĩ vaa kĩkwate muutĩa kĩĩwe kwakya. Ekala vaa, ethĩa ĩndĩ mbona mũndũ ũũ ndaumaala asyokanĩsya ĩngĩ kyoonĩ ĩngĩ. Athi amwĩta. Ethĩa ndekwĩtĩkĩla, akunĩkĩla katũtũlimanĩ. Asisya ethĩa mbona nau nũũya na nĩũngĩ na ndeũmbĩtĩka. Tiw'o nasembie ooka ambĩta, tĩ kwakya saa 1 wa kwakya. Naamũka nathi. Nathi namwĩta neethĩa ndeĩtĩka, nakunĩkĩla neethĩa nĩũngye, nakana namũoma navingũa nũndũ anavingĩlĩte nthĩnĩ. Neethĩa ndoo yĩ o vu ĩla ũkinie, we nũkinie na nĩwĩsũisye, na simũ ilĩlĩte o konanĩ. Ĩtambya yĩĩ ya kũtũma syana mũsyĩ kĩla ĩvinda yĩikosoawa vanene nĩ amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte mũsyĩnĩ wa mũmanyĩw'a ũũ kũya na mũsyĩ ũũ. Mũsomi Doctor Maurice Wambua ũla wĩvikĩte mũsyĩ kwa mũmanyĩw'a ũsu kũya na mũsyĩ ũũ na ũla waũngamĩa ngalama ya kũthamya mwĩĩ wa mũmanyĩw'a ũsu kuma nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ Mũtitũ mbikĩe ĩla ya Kambũ. Aikosoa atongoi ala mena inandũ sya kũũngamĩa kĩsomo kĩla ĩvinda isiko ta ii syakĩtĩka me ivĩlanĩ. Nĩenda ũkũlya yu twasye alimũ ala especially ma principals ma secondary. Wona kana kalũngw'a na kaete kĩla kenakyo, kanengwe nafasi ya kũendelea na sukulu kasome. Nĩkwĩthwa vemaanisha mũsyai ũsu kĩla wanenga kana kau nokyo ĩ nakyo. Kwoou, alimũ methwe me tolerant, wĩsethĩa nĩmanenga syana nafasi ya kũsoma, meyũmĩanĩsye na asyai kũlingana na ũkwati ũla wĩ kũu, especially kũu reserve. Nĩkwĩthwa ĩthi kwĩsa kwona kana ta kau kaminĩtwe vika katĩ level ĩsu kakona kone kavika mwĩso ta kakeyũa nũndũ walũngilwe fees. Wĩthĩa nĩ makosa, nĩ wasyo kwa mũsyai, nĩ wasyo kwa ũtũi, nĩ wasyo kwa jamii yonthe nima. Mũtongoi TV kuma Ĩvĩngonĩ Nzambanĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken. Mũlinge.